Lasonsi alohi sarpo aman pen kachetongdun Binod Kathar, manpeng alohi aman pen Karbi Anglong Rong Asar Amei meiphu Dharmo Sing Teron, Chandro Kathar, social worker lapen SGB, GB anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Lasonsi Saibal Dey, Vice President, Genesis Max School, lapen Amrit Sangma, Executive Director, lapen Ari Sangho, Uttam Timung, Ramon Timung, Anthony Kathar atum pen pathirpi ponsi, kechengsi match Kenglongpo Football Club, Balipathar versus Norton Basti Football Club, Lahorijan pensi kechengsi match chepatepo. Adunthu Norton Basti Football Club atum kepathu kethek chot ajok Kenglongpo Football Club atum aphan 0-2 goal pen parempo. Bokajan pen Bisnu Lekthe report, KAT News. To tangte kardom. Neli nangtum media kehai atum aphan choro-iklo. Je nelitum nangkechohang ateng pen, apor ateng pen nangpaphudun thek apot. Nelitum kadokave ladak Longkathar mate tebok tebok tere arong asar atum pen pini laso isi yo la school la hando school iklo Genesis Max CBSE school. Laso school abang dak nelitum arong along non ingpupo, non abang ahem kekim ahai nonsi chengbomlang. Lasi ning arongpik, ning arong aparpik alam do, athema school kangpu pulo tangte school ave te non ilitum pirthe chingthur un-e non hor kaike. Lasi laso school nangbi pen ajoine, laso logote non kechengsi tame la school ahin pen nelitum aphan isi laso football match mane knockout alanglitum isi nangbipilo lapen dak kechelang me kechenglo pusi nelitum kadokave ladak rong asar atum ahin pen anta ningche aronglo lapen abangke jasemet pet ove kimi atum non pen penang pen ove kimi atum aphan isi kangthur mane kechingthur avarsai lata pirthe kenangsot khela dula mane lake actually la khela dula abangke dovek nangji, dovek nangji pu abangke isi abangke emethang la e physical fitness aphan ta mane e-ok epran aphan ta isi kemepik ove kimi atum aphan laso dokok. Lasi laso ake nangkebi pon kecheng abang lake isi kemesen angtheklo. Laso pen abangke neli chinidamthulo je ba ephrang abang jelang arni abangke jitu non nang a school nangkangpuji a school ta lata amen kedokok a school mane ene lapu private school pu hitame pu rong pen pene kim pahop pahap ason le latum nangklemji kali. Lasi tebok tere ladak border kedo a Karbi atum an sitame la non through laso a press media hoi pen nelitum pini nangtum aphan isi a message nangpilo, chuningrilo, nangtum bangso school along mo nangpuchit pu hitame la isi mesen a school apot ladak kadokave ta un-an abangke ilitum akehelo kechepathai dundedet pen dak tebok het ador kekom pen ilitum hong kedam abangke tangka poisa akedure dokok sitame dak abangke hem an chichu pen ta ilitum school mesen dunlongpo pu pen ningche arong parpiklo. Lapen ke ansose alangtum nangthan tekang ateng pulo tangte la-anchot kali adung arai arong aphan ta avarsai belek belek akerap ta latum piponji pu. Jeneba non pini arni sitame jola non laso akebi chot tame la alanglitum ahin pensi kadokave mane tangka poisa kenangsot ason anta alangtum si chekhorcha morcha nangchekurilo. Lapen abangke non ladak a prize distribution kepi arni sitame kechengsi anong-e kelongji atum aphan ta lata 25,000, 25,000 an atangka piji pu. Adung anong-e aphan ta 10,000 an piji pu. Lasi trophy ta logote dolang. Lasi non rat atum menmen kopi apotlo ma pu thurpaklo aning iche arong. Lason akemi ta lason apirthe along ta do ma ho pu. Lasi neli ning arong parpiklo, neli men ke chethan nangkoklo Chandra Kathar lapen non mat ke neli social worker, neli lapu hin hin rajniti anatsi cherapdunbom, politics anatsi cherapdunbom. Lasi alanglitum ta budi sore pine nangji ason do sitame neliphan ta alangtum nangchetongsi nang-arjuponlo, arju pensi pini la kechengsi nelitum to jara kam klemkle aphrang pu tame laso match abang nelitum biponlo. Lasi neli chorolo alangtum aphan la sorkar organize pen nelitum aphan nangpaklang thek apot ta lapen ke nangtum media kehai atum aphan ta last ining arong pen nangtum aphan chorolo je apor pen nangpachetong thek pen laso alam pachetak long apot. Thank you, kardom. Pen school aphan. To tangte dak Longkathar ahavar along Longkathar arong a-field along pini arni ladak 1 tarik Agosto pen kepathu league di. Knockout. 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 Knockout kepathu pini pen pangcheng ponlo, pini pen ni 15, 15 August an final bipo. Lasi organize kekuri atum ke, kekuri abang, organize kuri, keklem abang ke organize kekuri atum ke Power Club, Power Club, Genesis School, Genesis Max School ahin pensi dak Longkathar apathu aklam along vangsi alanglitum dak nelitum neli rongsi laso akhela kepathu kebi ponji pusi dak vanglo, vang pensi ning aronglo, laso nangkebi ke, lasi la alanglitum laso akhela nangkebi atum aphan dak kurvangthu neli ahin pen pajirlo. Athe pini pen ningkan suri suse, ningkan pharo suse nelitum laso arong along kedo ke nelitum piningsi kebicheng la. Bi ini rong kepathu ason nelitum chuning ta bilo, si ningkan vang ta bilo, 15 August aphan ke. Ta 15 August pen kepathu kepadoji aphan si pining pini arni pensi nelitum chesik ronglo non ke mo 15 August ke final lo. Lasi laso kepathu organize kethek apot, kethek a president secretary atum aphan ta kurvangthu pajirlo. Lapensi neli along rong asar along ta vanglo. Rong asar along vangsi lapen ke dak Kara arong Sorkari Gaonbura Chandra Rongpi alangli along ta dam pen neli along ta vanglo, lapen dak Gautam Bosti Gonaghor Gautam along ta damlo, dam pen chingvai chingsai dam pensi nelitum laso kepathu pini pen pangcheng pon-iklo. Chala non kethurmi ariso atum aphan nangli ahin pen pilo la kepathu non kethurmi ariso ejang ariso atum aphan ke, ariso ejang atum aphan ke chuning pen ta neli kurvangthu pajirlo. La nangtum kepathu kethek apot, kepathu advantage nelitum nangja ponpe nangthekthedet apot sita nangtum kurvangthu methang methang charli pon pen la-an kethek ke neli nangtum aphan kurvangthu pajirlo. Korte atum nangchetongdun aphan kadokave aphan tame kardom pajir-iklo, kardom. Pini nelitum ladak Genesis Max School pen organize pon football khela cheng pon-iklo pini tarik 1 pen. Lapente final match nelitum date 15 August si bi pon-ikji. Lapente kadokave aphan pini kachoro kangtung abangphu chief guest alangli nangchetong apot ning aklong pen kachoro pi-iklo. Alangli Vinod Ingti Kathar, alangli chief guest pini nelitum along nangchetongdun pen ansose ardi nangpidun apot alangliphan kurvangthu pajir-iklo. Lapente ilitum along football a-match chengchengpo nangchepadukdun in charge kepek pon alangli Nirsong Rongpi lapente pu alangli Bongrung Sangho, alanglitum sitame pu-an keklem kelang me apot nelitum alanglitum aphanta choro parpiklo. Lapente Genesis Max School pen isi kebi pon aputhak ke lapu-iklo. Nelitum non amat ke school abang cheng pon-ik-elang, moning pensi cheng pon-ikji, school abang open pon-ikji. Nanglitum la isi advertisement nelitum pi pon-ikji. Laso school abang ke moning pensi start ponji from April. Si non aphrangsi abang nelitum la awareness kebi ponlo. Lapente non ladak youth atum khela kethek ko-an ma laso abangphu atum aphan nelitum ingvai pon pensi nelitum angsong anta me nelitum pon ponji la school pen. Si first la winner abang ke nelitum kipi ponji lake 25,000, lapen runners up aphan pithuji lake nelitum 10,000 with trophy, alogote trophy do. Lapente kadokave aphanta choningri kangtung, ilitum ladak gaonbura do-an abangphu arpu do atum an aphan tame neli choningri kangtung, ilitum la organizer atum aphan nang support dunpo, lapente nang support po pu ningthe pensi, neli lamthe aphansi, neli cheklo. Kardom. Konat lo lapuson nanglitum awareness mate khela ahin nanglitum labangso school amen pen kedeng pontang dolo ma? Avelang, la first time lo ladak henlo Longkathar. Lapen kevangji nana lo deng ponji chitsik do ma? Kevangji kedeng ponji ke ladak jut-et pen ilitum ladak adung arai field akethe hedi Longthom do adim abang nelitum visit damdelang. Halaso adim si nelitum abang ke bi ponji, non abang ke ketong sekot mat a-team abang do-ik lo sitame team 24 ansi select unchotlo. Athe abisi pulo tangte nelitum abang ke 15 August abang ke nelitum hala final match abang pacheton pon un-edet. Pini nana team si pathu pon? Pini isi abangke Lahorijan Nutun Bosti pen Kenglongpo Balipathar alanglitum pensi pini abang pathu pon iklo. Kadokave ko-an a-team do? Kadokave nelitum non amat ke 24 pensi bichotlo, 24 team. Non pensi final mo sitame ako next abangke ko-an ma ke-ong sitame nelitum la field kethom abang. Next la khela bi abangke field kethom nelitum visit dampo, hadak abang theta na khela bi pon ikji nelitum la Genesis Max School pen. School location, School location ke dak Longkathar along ik matlo, Karagaon lo he. La area ke ladak masi purilo la ilitum Chariali adung masi purilo. Four lane arai matlo, akung matlo.